Governu sosializa programa preparasaun no implementasaun projetu ba Timor-Leste, ba diretores servisu munisípiu, delegasaun, inklui ba administradór postu sira iha munisípiu Manufahi. Programa sosializasaun ne'e hala'o iha salaun administrasaun munisípiu Manufahi, tersa-feira, loron 25 fulan Abríl, tinan 2023. Fasilitadór programa preparasaun no implementasaun projetu ba Timor-Leste, João Pereira Jerónimo esplika, sosializasaun ne'e liga ho programa PIP ne'ebé sei hala'o iha munisípiu hotu. Nia informa, atividade sosializasaun ne'ebé hala'o iha Manufahi ne'e foka liu ba situasaun rezíduu sólidu no rezíduu prospetilatires. Sosializasaun ne'e relasiona ho programa PPIP ne'ebé sei hala'o iha munisípiu hotu, inklui Rairoa, ho munisípiu foun Ataúro. Ida-ne'e, iha SAME ohin ita foka liu de'it ba sosializasaun rezíduu sólidus, i no mós rezíduu hospitalares. Matéria ida ke iha durante konsultasaun, durante estudu preabilidade, ita-nia konsultór sira haree, dehan ne'e importante tebes, tanba kona-ba lixus, la'ós rezíduu sólidu de'it, mas mós kona-ba lixus hospitalares. Ne'e husi proposta husi ita-nia xefe, diretór munisipais, liuliu hospitalares sira, sira mós iha difikuldade haree kona-ba lixus hospitalares. Enkuantu jestór merkadu SAME, Adelino da Silva dehan, jestaun lixu tenke iha divizaun rua ou tolu, tanba to'o agora lixu hanesan plástiku, kalen aat no masa aat sira sei kahur hela. Tanba lixu, ita bele hatete dehan, agora ne'e ita seidauk la'o tuir ninia jestaun ida ne'ebé ke loos. Jestaun tanba tuir ha'u-nia hanoin, jestaun lixu ne'e ne'e tenke iha divizaun rua ka tolu. Tanba lixu to'o agora ne'e ne'e sei kahur de'it. Ita bele dehan kahur, campur aduk hela tanba botir, vidru, kalen aat, besi aat, sira-ne'e seidauk halo definisaun atu oinsá bele tau tuir ida-idak nia fatin. Ne'e para ita bele utiliza fali lixu sira ne'ebé ke hanesan orgániku para ita bele aproveita hanesan ba pupuk orgániku ruma. Ne'e ida-ne'e mak ha'u-nia preokupasaun hela, mas atu sé mak bele jere ida-ne'e, sé mak bele orienta ida-ne'e para ita bele la'o tuir ninia orientasaun. No João Pereira mós husu ba governu atu implementa regras oinsá mak atu soe lixu tuir nia fatin. Partisipa iha formasaun ne'e Vise-Prezidente Institutu Politékniku Betano, Institutu Boaventura Timor-Leste, inklui konvidadu sira seluk. Reportajen Selfiana Kait, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.